Hi, nyob zoo tav su rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo na, ok. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Happy Sunday. Tam sim no na kab mob loj loj lawm yuav tsum tau muaj kev lom zem me ntsis na, ok. Yuav tsum muaj kev kaj siab me ntsis na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Kuv share me me rau yom. Tag kis no muaj ib tug sister hu tuaj funny kawg li. Nyob zoo na, nyob zoo na. Sister Paj Yeeb, es koj pheej hais tias kom ua kom muaj nqis ne, ua muaj nqis cas es yog ua li cas thiaj li muaj nqis? Ok. Tej tug tsis paub mas lawv yeej tsis paub tiag li na, ok. Tej tug lawv tsis paub mas lawv yeej tsis paub tiag li, tab sis tsis ua li cas yom. Lawv hais tias tsis paub yeej tsis txhaum no na, ok. Tsis paub muaj cai nug, tsis paub yeej tsis txhaum na. Tsis ua li cas na. Yog xav rov qab nug no los tau kawg, tsis ua li cas. Yog koj tsis to taub thiab koj xav paub, xav hnov, xav paub nqe twg no los nug kiag. Hu tuaj nug kiag li tus sister tag kis no los tau na, ok, tsis ua cas, kuv tsis mais na. Kuv tsis xav li cas, leej twg yuav nug li cas los tau na. มีสิทธิ์ถาม no, muaj cai nug no, ok. Yus tsis paub ne yom, tsis paub ces tsis nug ces kuj tsis to taub. Kuv tsis chim na, ok. Yeej meem nug. Yog hais tias, ua li koj hais, yog hais tias muab xav mus los zoo zoo cas zoo li koj ruam loj li thiab, yog muab xav los mus ib qho nqe thib ob zoo zoo no zoo li yog koj txhob txwm, tab sis ne ua txuj tsis paub cov lus kuv hais no na yom, tab sis koj txhob xav li ntawd na, ok. Txhob xav li ntawd, kuv twb tsis tau xav dab tsi os, kuv twb tsis tau xav dab tsi. Koj tsis to taub qhov twg yeej meem nug tau. Koj paub muaj ib tug sister nyob tim Nplog teb na, nyob rau yav qab teb na, hu tuaj nug kuv tas li xwb os. Thaum twg nws muaj kev nyuaj siab, thaum twg nws chim chim siab na yom, thaum twg nws tus txiv ua rau nws chim chim siab tag kev na, nws tus txiv ua rau nws muaj muaj kev nyuaj siab na yom, mas ob rau ha mas nws yeej hu tuaj na yom. Nws hu tuaj tas li tab sis kuv tsis mais os, kuv tsis xav li cas. Yog koj tsis paub, peb yog poj niam ib yam, koj xam maj nug tau na, ok, koj xam maj nug tau na. Kuv tsis xav li cas li os. Koj hais tias sister Paj Yeeb, es koj hais tias ua kom muaj nqis ne, yog muaj nqis li cas na yom? Nyob zoo Sunday rau nej no, ok. Nyob zoo Sunday rau nej, happy Sunday na txab. Hnub no kuv tsis los pleev qhov peeb, hnub no kuv tub teej naj tas lawm na, ces kuv yuav los hais ib nqe lus me me aiv neeg zoo nkauj nyob zoo os. Ntxhoo Muaj Hmoo Khab nyob zoo na, ok, nyob zoo na. Wow, hais lo lus thawj thawj zaug koj nkag kiag los na, koj nkag los kiag puas yog qhov tias muaj hmoo na? Kuv nyiam thiab muaj hmoo na, ok. Ok, ib tug sister Maiv tag kis no no, ok, hu tuaj ntxov ntxov hais tias kuv tus txiv na, nws tham tau ib tug hluas nkauj na yom, nyob puab sab ciam teb Thaib ntawd, yog ib tug poj laib laus. Kuv tsuas hais li nws lo lus hais xwb na, ok, nej txhob chim rau kuv. Es koj pheej hais tias ua kom yus tus kheej muaj nqis ne, yuav ua li cas thiaj muaj nqis, rau qhov tias lawv twb tsis hlub yus lawm thiab lawv twb tag kev hlub rau yus lawm thiab lawv twb tsis pom yus zoo lawm na. Es yog ua cas los mloog koj hais mas zoo li zoo zoo mloog kawg nkaus, koj mas yam hais tias ua kom muaj nqis muaj nqis ne, yuav ua li cas thiaj muaj nqis? Yus twb khwv los laus neej no tag, muaj plaub tsib tug me nyuam tag, laus neej tag no es yuav ua li cas thiaj muaj nqis? Muaj nqis tau los mas, muaj nqis tau kawg na, ok. Yog koj xav paub no ces los mloog daim live no, kuv yuav hais nrawm nrawm xwb na, ok, kuv yuav tej zaum hais ntev kawg nkaus los li 30 nas this xwb na, ok. Nqe thib ib na, ok, nqe thib ib tshaj plaws, koj tsis txhob khib khib koj tus txiv heev heev lawm, vim rau qhov koj yim khib nws yim muaj plhus na, ok. Qhov thib ib na, yog koj xav kom koj tus kheej muaj nqis thiab nws pom koj yog ib tug neeg zoo na, ok, nws mus tom tej nws txawm yuav mus noj ncauj, yuav mus nyiam tham tsawg tus poj laib tsawg tus poj nrauj rov qab los los nws yeej kawg los xaus rau koj thiab nws yuav tsis muaj hnub nrauj tau koj na, ok. Thiab kwv tij tuaj koj tog tag huv huv, koj tej kwv koj tej nkauj tej muam lawv nkag koj tog tag, ces nws pes mam huam nauj na txav. Thiab koj yuav tsum ua nees plhav rau nws thiab os, tsis yog phoj plhav na, ok. Tsuas hnov lawv hu hais tias phoj plhav, tab sis mas yus tsis ua phoj plhav, yus ua mej plhav na txav. Qhov thib ib tshaj plaws yog koj tsis txhob khib khib nws na, ok. Yog koj khib khib nws, Nplog lawv hais tias yeej ham koj muam, yeej ham koj khw yeej yub no yom, Thaib lawv tias yeej ham koj muam yeej yub. Koj yim khib nws yim muaj plhus na, ok. Koj yim khib nws yim muaj plhus. Koj yim khib nws mas nws xav tias, o, kuv mas zoo nraug tshaj plaws, kuv tus poj niam mas tuaj khib kuv tsis khib li, kuv mas zoo nraug tiag tiag. Kuv mus tham hluas nkauj tod mas kuv tus poj niam mas khib kuv tiag tiag. Koj paub, koj yim khib nws ces zoo li yim txhob kom nws ua xwb, ok. Ces qhov thib ib tshaj plaws koj yuav tsum ua tuab neeg siab tawv. Koj tsis txhob khib nws na, ok. Koj tsis txhob khib nws. Qhov thib ob tuaj, leej twg los lawm share daim live no tawm pais na, ok. Qhov thib ob tuaj na, ok. Koj yuav tsum nco ntsoov hais tias koj nab thib yog dab tsi, koj nab thib yog niam tsev na. Koj yog nws tus poj niam. Poj niam no nws muaj ntau ntau npau npaj na, ok. Yog koj tus txiv los tshwm plaws na, es koj cem li cem cem li cem cem li cem xwb, koj tus txiv yeej tsis xav los tsev na. Theem thib hais tias nws yuav xav los tsev na, tab sis nws tsis xav los tsev vim rau qhov tias tshwm plaws ces koj ces cuag ib tug pog nyav xwb na. Koj cuag ib tug pog nyav, koj cem nws tas li xwb na yom, ces nws yeej tsis xav los tsev na, ok. Koj los tshwm plaws kiag ntawm qhov rooj xwb na yom, ib yam li koj tus txij tus nkawm na, los tshwm plaws qhov rooj xwb na, es koj txhob sim cem nws hais tias kuv twb pom los, kuv twb pom coob leej ntau tus, kuv muaj ib tug phauj na yom, nws tus txiv los tshwm plaws xwb mas, o yog koj twb tsis tau nug hais tias nws mus dab tsi los yog ua cas nws ho los lig ua luaj li no yom. Theem thib koj yuav hais tias cas kuv txhawj koj ua luaj li, kuv chim chim siab tag zog, kuv twb xav tias koj los tshwm plaws kuv yuav cem koj, tab sis koj los tshwm plaws ces cia li ua rau kuv zoo siab kiag lawm. Koj puas tshaib plab? Koj puas tshaib plab thiab koj puas sab, koj puas nkees yog koj mus qhov twg los na? Koj los txog tsev lawm ces kuv zoo siab, yog tsis raug qhov twg na, ok, nws tsis danger rau koj lossis tias tsis muaj dab tsi antalais rau koj ces kuv zoo siab, koj los txog tsev lawm ces kuv zoo siab. Kuv tej kev uas kuv xav kuv cem, kuv hu tsis tau koj es kuv chim chim siab es kuv yuav cem koj npaum ub npaum no na yom, kuv hnov qab tag lawm na yom. Theem thib koj yuav mus hais zoo na. Theem thib koj yuav mus hais zoo tab sis koj cia li tsis hais zoo na, ces tshwm plaws xwb ces koj pib cem puas yog, ces leej twg los yeej tsis xav los tsev na, ok. Nqe thib ob yog li ntawd, nqe thib peb tuaj, nws yuav ua phem npaum li cas rau koj los koj nco ntsoov, koj yuav tsum tu nws tej khaub ncaws kom tuag npoo ai, koj yuav tsum li hais tias 10 zaus no mas koj tsis tu mas tsuas yog ob zaug xwb, dua li yim zaus mas koj yuav tsum tu na, ok. Txhua txhua hnub ntawm koj lub neej na, thiab koj hais lus zoo, yog koj yim khib nws yim ua yus, yog koj tsis khib li ces nws zog ntaug lawm. Yog kawg, yog tshaj plaws na, ok, yog tshaj plaws li. Koj yim khib nws yim ua, koj tsis khib nws li ces koj kav tsij los qhov no ib pliag kuv mam tiav na, ok. Ok, nqe thib peb na, ok, nqe thib peb, koj yuav tsum tu nws tej khaub ncaws kom du lug lug, koj ua zaub mov rau nws noj txhua txhua lub sij hawm, sawv ntxov tav su, tshwj zias koj lub sij hawm los thaiv khe nws na, ok, tshwj zias koj lub sij hawm los thaiv khe nws, thiab los tu koj tej me tub me nyuam kom zoo zoo na, tu koj tej me tub me nyuam kom zoo zoo, ua nab thib hais tias koj yog nws tus niam tsev, koj yog nws tus poj niam na, ok, thiab koj yog koj cov me nyuam niam thiab yog nws cov me nyuam niam na, koj yuav tsum ua nab thib no kom zoo tshaj plaws na, ok. Es txawm yus mob me ntsis los koj xav hais tias kuv mob hnub no, kuv yuav yeej mus ib txhis, ok. Koj mob hnub no, koj uv hnub no, tab sis koj yuav yeej nws mus ib txhis. Tsis yog hais tias tus uv yog tus ruam no, ok. Nej rov qab nkag siab dua ib zaug ntxiv na, ok. Rov qab ua kev nkag siab, rov qab ua kev to taub dua ib zaug ntxiv hais tias koj yog tus uv na, koj yog tus uv, es koj yog tus zais txhua tsav txhua yam nyob rau yus lub siab, es ua zoo rau nws, tsis yog yus ruam, tab sis yus ntse tshaj nws, yus yuav ua kom yus yeej nws, ok. Cov txiv neej uas yus ua zoo, ua ib puas yam tsav zoo rau nws es tsis pub yus lub siab phem rau nws paub na, txhais tau tias yus ntse tshaj nws, ok. Ces ua ua muaj ib hnub twg cuaj zaus kaum zaus nws ntseeg koj, nws yuav los muab nws tus kheej xauv, tsis tas koj yuav xauv nws rau koj tus kheej, nws yuav xauv nws tus kheej los rau koj. Nws yuav xauv nws tus kheej khi kiag rau koj, khi kiag rau koj, koj ntiab kom nws mus los nws yuav tsis mus, nws yuav pom koj zoo li mej plhav, nws yuav pom koj zoo li ib tug tswv ntuj, nws yuav pom koj zoo li txhua tsav txhua yam nyob rau hauv nws lub neej, hais tias yeej tsis muaj leej twg yuav yeej koj lawm, koj yog ib tug niam tsev uas zoo tshaj plaws thiab nws yuav tig rov qab los pom koj zoo zoo nkauj tag kev tseem muaj nqis tshaj ib lub pov haum lawm. Ok, koj yuav tsum nco ntsoov, yog vim li cas nws thiaj yuav koj. Koj yog tus haib tshaj, koj yog tsob ntoo uas yiag tshaj, tav xom nws thiaj ntov koj los ua tsev na. Ces koj yuav ua li cas thiaj hav xam tau hais tias kom nws pom hais tias tsob ntoo nws txiav tau ntawd yeej yiag ib sim neej lossis tias yeej zoo tshaj txhia txhia tsob no na yom. Lawv yeej zoo kawg tab sis kuv tus hauv tsev zoo tshaj lawm, kom nws xav li no, kom nws txhua txhua zaus thaum nws mus ua txhaum ua kev phem ua kev qias dab tsi kom nws txaj muag rau koj, kom nws los txog tsev kom nws hub xwb phim ntawm nws tus kheej na, ok. Yog koj yuav tsum ua kom zoo, hlub nws, ntxiv ntxhua nws kom zoo zoo, uv nws ib puas yam tsav, txawm nws yuav tham hluas nkauj ub no phem li ub li no los koj tsuas hais zoo rau nws tias koj yuav tham los tau, tab sis koj nco ntsoov hais tias koj muaj khob qhua na yom, kuv yuav tsis txwv tsis txiav koj. Ua cuam kuaj kom thaum twg koj tsa cig dawb lawm kav liam, vim rau qhov kuv laab koj, kuv cheem tau koj los kuv tsuas cheem tau koj lub cev xwb, koj lub siab twb pais lawm kuv tsis cheem koj. Kuv yuav tsis cheem koj ib qho luaj ntiv luaj rau, cia koj tus kheej cheem koj. Koj nco ntsoov seb koj hnub nyoog pes tsawg, koj nco ntsoov seb wb no sib yuav tau pes tsawg xyoo, koj nco ntsoov seb koj yog leej twg kuv yog leej twg. Koj mam txiav txim siab ntawm koj tus kheej, tab sis kuv paub ntawm kuv tus kheej tias kuv yog koj tus poj niam, kuv yog koj cov me nyuam niam, kuv yog koj niam tus nyab, kuv yog koj tus niam tsev, kuv yuav ua raws li kuv nab thib na. Ok, es koj yuav ua li cas los xij nyob ntawm koj no na. Ok, qhov thib tsib tuaj na. Qhov thib tsib tuaj, qhov no yog koj ua kom nws hub xwb phim ntawm tus kheej, loi thaab loi na, 100 tau 1000. Yog koj ua zoo li no rau nws xab maj xab mawm, zaum ib zaum ob zaum peb tej zaum nws yuav tsis khaum nws tawv, tab sis zaum thib 10, hais rau koj na, zaum thib 10 koj ua ntev mus li ib xyoos mus lawm na, nws yuav hub xwb phim ntawm nws tus kheej ees na txab. Koj take care nws zoo, koj hais lus zoo rau nws tas li, nws mus ib hnub ib hnub nws los txog nws twb xav tias kuv mus ntev mus no los txog mas ntshe kuv niag pog dab kuv niag pog laus nyob hauv tsev mas ntshe yuav cem kuv heev li, tab sis los txog tshwm plaws mas koj mus khawm dai lias nws tias o, koj los txog los kuv zoo siab kawg li os, koj paub tias kuv mas txhawj koj, kuv txhawj koj tshaj li na, es kuv hu tsis tau koj, kuv nrhiav tsis tau koj li mas koj tsis los lig lig lawm mas kuv txhawj koj kawg li na. Neeg phem muaj coob coob es kuv txhawj koj kawg nkaus li. Koj los txog lawm zoo siab na, kuv zoo siab kawg li. Koj puas tshaib plab na yom? Koj nab thib yog li no na. Koj nab thib yog li ntawd, koj yuav take care nws li ntawd na. Ces yus take care kom zoo zoo li ntawd raws li yus txoj hauj lwm na. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws na, qhov thib rau tseem ceeb tshaj plaws, koj yuav tsum tu koj tus kheej kom zoo zoo nkauj, koj hloov pauv koj cov khaub ncaws, cov khaub ncaws pog laus tsis hnav, hnav cov khaub ncaws vais luj, xyaum mus muab plaub hau xoi ua xa lais. Koj khi yiv tw koj yuav tsum ua teej naj kom zoo zoo nkauj. Txawm koj khi lub yiv tw qias neeg npaum li cas los yog koj lub ntsej muag zoo nkauj koj yeej muaj ib tso cute cute na, koj yeej muaj ib tso zoo nkauj na. Txawm koj hnav khaub ncaws phem los yog koj tu koj lub ntsej muag zoo nkauj tas li, ces khaub ncaws no cia li tshiab nrog koj tus kheej lawm. Koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd na. Koj yuav tsum nco ntsoov take care yus tus kheej na. Nws ua hluas nraug npaum cas koj yuav tsum take care koj tus kheej kom zoo nkauj npaum li ntawd. Yuav tsum mus xyaum teej npeb xaum Kaus Lim, teej npeb xaum nkauj Hmoob, teej npeb xaum Hollywood, nyob hauv YouTube xwb. Nyob hauv YouTube yog koj xav kawm, pleev qhov peeb mus kawm nyob hauv YouTube, pleev ntau ntau xav tais. Tab sis yog mus noj mus haus koj teej tes thij na, teej tes thij los plaub muag cuav, koj eyeliner, looj qhov muag cuav los tau, es koj teej nab kom zoo nkauj, koj hnav khaub ncaws kom haib haib, tab sis nco ntsoov tsis txhob hnav sexy kawg pais, vim rau qhov nws yuav ua rau koj cov kwv tij, niam tais yawm txiv lossis ua rau koj cov dab laug lawv rhuav lawv plhu yom. Ces yus tsis txhob ua li ntawd, koj hnav kom peb xub phaj, tab sis koj teej nab teej tas kom zoo nkauj tshaj plaws thiab koj ua tus nquag tshaj plaws. Nco ntsoov li ntawd, peb txhua leej txhua tus tsis muaj ib tus nquag li, leej twg los yeej xav nkees xwb, tab sis cas pes na txab, cas pes qhov ntawd yog yus qhov a vut lossis tias qhov ntawd yog yus qhov, yus rab ntaj na, yus rab ntaj. Koj yuav tua kev, koj yuav tua tib neeg kom tuag rau koj tes. Hais txog kev sib hlub no mas, koj tua kom nws tuag rau koj tes no mas tsis tau txhais tias koj muab nws tua pov tseg os. Tab sis koj ua zoo rau nws kom nws tuag kiag rau yus tus kheej xwb, nws yeej mus tsis tau lwm qhov no na. Yuav tsum to taub li ntawd na. Kev ua zoo ces yog li no na, kev ua zoo yog li no. Koj yuav tsum tau tsis txhob nyob tau hauv tsev tu me nyuam thiab, koj yuav tsum tau xyaum ua lag ua luam na. Yus tsis txawj ntaub yus tsis txawj ntawv los koj ua lag ua luam, koj xyaum ua lag ua luam, koj xyaum hais lus zoo zoo na. Koj puas paub hais tias cov neeg lawv twb yuav khoom na, Thab thib lawv twb tsis xav yuav yus cov khoom na, tab sis koj cia li hais lus zoo zoo tas zog ces ua ib tug me qab hais lus zoo zoo ces lawv cia li xav yuav yus cov khoom vim yog lawv xav pab yus xwb no. Yus hais lus zoo zoo es lawv nyiam yus, lawv xav pab yus xwb, tab sis nco ntsoov koj tsis txhob, cov txiv neej lawv hais lus zoo rau koj, lawv qhuas koj no los koj tsis txhob hloov siab os. Koj nco ntsoov hais tias koj paub mam yog dab tsi no, koj lub hom phiaj yog dab tsi no na, nco ntsoov li ntawd. Ok, ces kuv hais li no, piav li no rau koj mloog seb koj puas to taub no, sister Maiv. Yog koj tsis to taub qhov twg, koj xav paub lo lus twg, koj xav kom kuv hais lub ntsiab lus twg no los kuv tsis txawj los kuv yuav mus kawm, kuv yuav mus xyaum hais kom zoo zoo coj los txhawb koj lub dag lub zog kom koj muaj dag muaj zog toj xub nrog koj cov pas has na txab. Tsis tau txhais tias kuv txawj txawj hais kuv lub neej yuav zoo zoo tag kev. Kuv lub neej yeej muaj ntau tsav ntau yam, koj nco ntsoov peb yog neeg ib yam, peb yog poj niam ib yam xwb na. Tsis yog hais tias txhua leej txhua tus lub neej yuav zoo ib yam nkaus. Nyias yeej muaj nyias ib qho pas has sib txawv tab sis peb yog poj niam ib yam nkaus no yom, ces peb yuav tsum tau haib kam lees cais tua ees na. Qhov twg yog qhov tsim nyog yuav ua rau koj tus kheej kom koj tus kheej muaj nqis, ces koj yuav tsum txhawb ua qhov ntawd rau koj tus kheej, thiab yuav tsum ua kom tus tib neeg uas nws ua phem rau koj ntawd kom nws hnub xwm phim ntawm nws tus kheej xwb no. Kev uas koj yuav hab ib tug tib neeg twg, koj yuav txwv ib tug tib neeg twg, koj yuav cem ib tug tib neeg twg kom nws rov qab los nrog koj nyob, koj cem nws ces ua hnub ua hmo nws tsis los, koj cem nws ua hnub ua hmo nws tsis los na. Koj yuav tsum ua zoo pauj xwb na, koj yuav tsum ua zoo pauj xwb na. Koj ua zoo pauj, koj ua txhua tsav txhua yam, qhuas nws, hwm nws, nws twb tsis muaj ib qho dab tsi zoo los yuav tsum tau qhuas qhuas nws, qhuas qhuas nws thiab ua txuj nco nco nws. Koj puas tau, koj puas ua nas xab dees? Yuav tsum xyaum ua nas xab dees thiab na, nco ntsoov li ntawd. Koj yog ib tug poj niam, kuv ntseeg tias lwm tus poj niam ua tau, koj ua tau ib yam. Xyaum ua nas xab dees na txab, xyaum ua nas xab dees, txhua tsav txhua yam yeej yuav tsum tuag kiag rau yus sab tes xwb. Ok, ok, kuv qhia koj, kuv tsis qhia li no xwb na, kuv tsis qhia koj ua phem os, tab sis kuv qhia koj ua zoo xwb na, ok. Ua zoo xwb, yog koj ua zoo lawm ces txhua tsav txhua yam koj yuav tau raws li koj lub siab ntshaw, koj yuav tau raws li koj lub siab nyiam na, ok. Nco ntsoov li ntawd, nco ntsoov cov lus kuv hais ntawd na, ok, nqe 1 txog nqe 6. Thiab qhov phib xej na yom, phib xej lawv hu tias special na, special tshaj plaws yog koj yuav tsum txhob hnov qab hlub koj tus kheej, tu koj tus kheej kom zoo nkauj, tawm mus sab nraud yuav tsum xyaum tso plaub hau thiab ua qhov peeb kom koj tus kheej zoo nkauj tas li. Tsis tas koj yuav lo plaub muag cuav, tsis tas koj yuav kos eyeliner txhua hnub, koj kos plaub muag, pleev qhov peeb, teej naj zoo, pleev lipstick and cheb plaub muag kom ntxim hlub xwb tau lawm. Nej puas pom tias tej hnub kuv yeej tsis ua eyeliner, kuv yeej tsis toj plaub muag, kuv cia li cheb mascara li no xwb, yog los yus yeej ok lawm na, ok. Nws zoo nws nkauj mus ib vab na, ces nco ntsoov pub 30 nas this rau koj tus kheej thiab nco ntsoov ua nas xab dees txhua tsav txhua yam yuav tau raws li koj lub siab ntshaw. Yog hais tias koj nqis tes ua hnub twg lawm ces koj yuav tau kev txais, kev kaj siab nkag los rau koj lub neej na. Tsis txhob chim chim thiab, yog koj yim chim hmo ntuj koj tsaug tsis tau zog, koj yuav sawv los noj mov ib hmos ib hmos ib hmos, yuav ua rau koj haj yam rog qias neeg, haj yam yuav ua rau yus tus txiv haj yam khiav deb. Nco ntsoov lub sij hawm nws los tshwm plaws ntawm qhov rooj, koj twb xav muab nws tua kom nws tuag kiag los tsis txhob tua, tom hniav na es luag ntxhi na, tom hniav ua lub ntsej muag luag ntxhi kom tua tau nws lub siab lim hiam na, es kom nws hnub xwm phim ntawm nws tus kheej hais tias, eb, kuv mus tham hluas nkauj los kuv dag kuv tus poj niam li no tab sis kuv mus tham hluas nkauj los kuv mus ua lwj ua liam, kuv mus ua laib los, kuv mus tham tus poj nrauj tus li no li no, tus neeg tsis muaj txiv los sis kuv mus tham tus hluas nkauj no los, tab sis kuv dag kuv tus poj niam hais tias kuv nim mus li no li no los, es kom nws hais tias nws lub ncauj hais ib yam tab sis nws lub siab mob tob tob hais tias kuv tus poj niam zoo tag mus no ua cas kuv tseem dag nws thiab. Kuv yuav phab nyaj nyam ua zoo rau nws, kuv yuav maj mam txiav zoo yam li txiav yeeb, kuv yuav maj mam txiav kuv qhov yeeb ntawd tawm es kom kuv tsis txhob quav yeeb phwj rau nws na. Ok, nco ntsoov ua nas xab dees na, ok. Peb cov poj niam yuav tsum tau ua nas xab dees na txab. Peb tsis yog das las tab sis peb ua nas xab dees rau peb tus txiv tsev nyob hauv tsev kom nws, koj paub tias lawv ua xab nem na, ua xab nem mas nws yog thaum xab nem qhais lawm na, yog thaum xab nem qhais lawm sis tias tshuaj ntxhw pawv lawm no ces yuav ua rau nws haj yam ntxub yus na, ok. Tab sis yog koj ua koj qhov xab nem phub yees na yom, phub yees mas nws yeej muaj dab tsi ne, pluas zaub pluas mov, lo lus zoo na, ok. Peb cov a vus na yom, poj niam li, yog hais li cas poj niam li txuj no, ok, poj niam li txuj lossis tias poj niam cov hwj huaj yuav ua kom tus txiv hlub yus, yuav kom tus txiv nrog yus nyob mus ib sim neej. Ces yog koj tu vaj tu tsev zoo, koj tu nws zoo zoo, koj yuav tsum txhob hnov qab ua koj tus kheej kom zoo nkauj thiab os, ok. And koj yuav tsum ua nas xab dees rau nws tas li. Koj twb tsis nco nws los koj niam ua txuj nco nws, koj niam ua txuj txhawj txhawj nws, koj ua phwj rau yus lub neej na. Koj ua phwj rau yus lub neej, koj ua phwj rau yus cov me tub me nyuam, koj ua phwj rau kom yus niam yus txiv tsis txhob tu siab rau yus, ua phwj kom nws niam nws txiv tsis txhob tu siab rau yus lub neej na, kom tej laus lawv muaj kev cia siab rau yus. Koj cov npa nham, koj tsis tas yuav coj mus piav rau tus ub tus no mloog. Koj tsis tas yuav muab koj lub neej koj tus txiv lwj liam li cas, tsis tas yuav muab coj mus piav rau koj niam koj txiv mloog. Koj yim piav lawv yim tu siab rau koj, koj yim piav lawv yuav tsis xav muaj koj, vim rau qhov koj tus txiv neb lub neej nws tsis khov ces ua rau lawv yus niam yus txiv, dab laug niam tais dab laug lawv tsis cia siab rau yus na. Yog ua rau koj niam pog txiv yawg lawv tsis cia siab rau neb lub neej. Koj muaj npa nham rub rooj nrog koj tus txiv ne tsis tham xwb, tsis tas yuav coj mus no hais tom tej na. Koj mus hais rau luag leej lwm tus los lawv pab tsis tau koj na, ok, lawv pab tsis tau koj. Es yog hais tias koj xav kom kuv pab koj no los koj xav kom kuv hais, koj tsis txhob piav rau kuv mloog yom. Es koj xav tias, koj xav kom kuv hais kam lees cai koj li cas, koj xav kom kuv piav lo lus twg es lub ntsiab lus twg rau koj mloog es txhawb koj tus kheej kom koj tus kheej muaj zog no los koj hais tuaj no, ok. Yam twg kuv txawj los kuv yuav hais kom tag kuv lub peev xwm, yam twg kuv tsis txawj no los kuv yuav mus kawm mus nrhiav coj los hais kom haum koj lub siab, kom coj los ua ib qho pha las lossis ua ib qho khawv koob ib qho hwj huaj ua rau kom koj lub siab muaj dag muaj zog es ua txoj kev zoo pub rau tus tib neeg uas nws tsis tshua pom yus txoj kev zoo ntawd na yom, es kom nws rov qab hloov pauv nws tus kheej. Vim rau qhov yus yeej tsis xav ua los mas, tab sis koj nco ntsoov tias yus muaj ib pab me nyuam na, ok. Muaj ib pab me nyuam, koj coj ib pab ntxhais mus ua lub neej tshiab los tsis zoo, nws coj ib pab tub lossis ib pab ntxhais mus ua ib lub neej tshiab los tsis zoo. Lawm koj cem mas tsis luaj twg, vim rau qhov koj cem tag los yus yeej tsis cais pluas noj pluas haus, koj yeej yuav pub rau noj rau haus. Tab sis yog luag lwm tus sab nraud, koj yuav cas paub tias lawv yuav hlub koj cov me nyuam los lawv tsis hlub. Yeej kawg neb ob leeg hlub xwb, neb ntaus tag neb cem tag los neb thiaj hlub tshaj. Es nco ntsoov ua nas xab dees pub rau yus lub neej, ok. Nco ntsoov hlub koj tus kheej, nco ntsoov siv tej yam qhov peeb kom muaj nuj nqis pab rau koj tus kheej. Yog hais tias koj tos tos hais tias hnub twg yog cia kuv yuav cov no puas yog, es koj yuav tuaj yuav ntawm kuv no puas yog, tau kawg na, ok. Lub hli no vas thib 20 tsis dhau vas thib 25 na, ok, kuv cov qhov peeb no yuav rov qab tuaj na. Es kuv tus niam hluas tuaj mus thauj kuv cov qhov peeb no, koj mam li los nrog nws yuav na, ok, kuv mam li muab tus nqi pheej pheej yig rau koj. Yog koj mus yuav ib lub xwb no ces yeej yog li 1000 tawm vaj yom, 1000 tawm vaj, tab sis koj yuav ntawm kuv no ces kuv mam muab tus nqi 990 vaj rau koj no, ok. Kuv mam muab tus nqi 990 vaj rau koj, vim rau qhov kuv yuav ntau ntau ces kuv tau tus nqi pheej yig zog na, ok. Es koj xav yuav ib set no coj mus siv ua ntej no los tau. Koj hais tias yav tag dhau los no zoo li kuv tseem hluas tshaj tam sim no, tab sis zoo li kuv los laus yom. Tab sis tam sim no zoo li kuv hluas hluas tuaj lawm thiab kuv lub ntsej muag baby baby tuaj lawm, zoo li me nyuam mos ab tuaj lawm. Yog kuv tsis tau siv li yam li kuv hais rau koj tias kuv tsis tau mus xwm xuaim qhov twg, tsis yog tias kuv nyob Meskas teb es kuv yuav mus rub ntsej muag, kuv yuav mus ua li ub li no, kuv tsis ua. Kuv siv brand no xwb na, ok. Brand no kuv twb tsis yog yuav nyob teb chaws no, brand no yog yuav tim Nplog teb tuaj xwb na, ok. Lawv ua nyob Thaib teb na. Lub no cov xim khab lossis tias nws cov ingredient yog lawv muab sab Fab Kis teb los thiab Meskas teb no ib yam thiab, lawv muab coj mus sib xyaw ces ua lub no yom. Qhov tseem ceeb yog sab hauv yog kub, lub no yog phet na yom, phet thab ua na, ok. Thiab yog koj los laus lawm koj lub ntsej muag qhuav qhuav, koj ib txwm tsis tu koj lub ntsej muag na yom, koj lub ntsej muag es qhuav qhuav tag kev lawm na, ces koj mask daim no no, ok, koj mask daim no nws yuav pab ua rau koj lub ntsej muag tsis qhuav qhuav thiab yuav pab ua rau koj lub ntsej muag tsis muaj muaj roj na, ok. Es kom koj pleev qhov peeb tau nyob tau ib hnub, koj yim siv cov no koj lub ntsej muag yim zoo, koj yim siv koj lub ntsej muag yim hluas ces koj yuav hluas li ib yam li koj pom kuv hluas na, ok. Kuv tsis pom kuv tab sis koj pom kuv ne yom. Ces txhais tau tias cov no zoo na, ok. Vim rau qhov tias nws tsis yog ib tug qhuas xwb ho tshaj peb leej lossis tshaj 10 leej lawm ces txhais tau tias tsis zoo ntau los yeej zoo me na, ok. Yog koj xav siv set no no yog vas thib 25 no, kuv tus sister nws tuaj mus yuav cov khoom no, nws tuaj mus them nyiaj cov khoom no, nws xa cov khoom no tuaj rau kuv no ces koj mam li tuaj bank kuv li na, ok. Koj mam li tuaj yuav kuv cov, yog koj yuav ib xuv xwb no los tau, koj mam li tuaj yuav ntawm kuv cov na, ok. Ok, and koj mam li hu kuv tom qab daim live. Sib ntsib dua thiab thov kom peb cov niam tsev txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab kab mob yuav loj hlob loj npaum li cas los los nco ntsoov koj ua lub siab tawv qhawv thiab luag ntxhi nrhiav tej yam muaj nqis rau koj lub nrog cev thiab nrhiav tej yam uas tsim nyog noj na yom, noj es nws yuav muaj pab nyuaj rau koj lub cev thiab tu yus tus kheej kom zoo nkauj tas li, tsis txhob nyuaj dhau qhov nyuaj, tsis txhob nyuaj siab dhau qhov nyuaj siab, nws yuav ua rau koj xav dab tsi tsis tawm na, ok. Ok, sib ntsib dua ntawm page no. Leej twg yuav xav los mloog txog nrhiav kuab tshuaj haus rau yus lub nrog cev kom yus tiv thaiv kab mob no ces los lawm tom page One Team One Dream na, ok. Bye.